Hola, ¿qué tal, amigos de la música? Mi nombre es Javier Muñoz, director financiero y administrativo de Yamaha de México. Nos encontramos en este magno evento que es el NAMM Show y permítanles presentarles este nuevo producto que vamos a tener en la Expo Soundcheck en este año. Es el Stage Pass, en el cual es portátil, es muy fácil de conectar, de transportar y aparte de esto es Bluetooth. Es algo muy fácil de manejar, es algo muy fácil de utilizar. Las conexiones son muy sencillas y cualquier persona lo puede utilizar. En cualquier evento, en una parte en un garage, en una parte en su casa, que puedan utilizarlo para amenizar cualquier reunión con sus amigos, es algo sensacional. Los esperamos en la Expo Soundcheck. No falten, por favor.